Хӑтлӑрах та, илемлӗрех те Чӑваш Ен туристсене илӗртекен регион пулмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме Рунӑ ҫулӗ проект май парать. Унӑн маршрутне йӗркелес енӗпе республикӑра малалла тӑрӑшаҫҫӗ. Турӑ тата сывлӑх рунисемпе ҫыхӑннӑ лапамсем хӑш тӑрӑхра пулӗҫ тата вӗсене мӗншӗн ҫавнашкал ят панӑ? Кун пирки пире малалла Юлия Адюкова тӗплӗнрех каласа парать. Рунӑ ҫулӗ туризм маршрутне Чӑваш Енре 13 район центрӗ кӗнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн кашни тӑрӑхӑн хӑйӗн палли, руни пулмалла. Сӑмахран, вӑрманлӑ, юхан шывлӑ тата таса шывлӑ Йӑлӑмри тавралӑха сывлӑх тесе ят пама шухӑшланӑ. Улатӑр тӑрӑхне истори пулӑмӗсене шута илсе Турӑ куҫӗ тесе палӑртнӑ. Унта сӑваплӑ вырӑнсемпе ҫыхӑннӑ туризм маршручӗ пулӗ. Рунӑ ячӗсем ахальтен мар чӑвашла янӑраҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи вӑл носитель информации. Ҫав ҫак ҫӗрӗн информацине калать. Кам пурӑннӑ, мӗнле пурӑннӑ, ҫавсене веҫех калать вӑл. Ҫав чӑваш чӗлхине хутӑштарсан ҫак рунический путь текенни ҫине тата вӑйлӑрах пулать вӑл, тата пулӑшу пулать. Халӑха туристсене килме пулӑшать. Рунӑ ҫулӗ проекта малалла аталантарма ҫитес вӑхӑтра туристсен пӗрлӗхлӗ порталне тата интерактивлӑ хула навигацине йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫак мероприятинче чӑваш символӗсене усӑ курса мӗнле туристсене хамӑр пата чӗнсе вӗсене мӗнпе интереслентересси пирки нумай калаҫнӑ. Ҫавсене чӑваш символӗсене тӗрлӗрен хуласем тӑрӑх пайласа палӑртса хӑварни питӗ интереслӗ пек туйӑнчӗ. Туристсемпе нумай тӗл пулатпӑр, калаҫатпӑр, вӗсене хамӑр тунӑ япаласене сутатпӑр. И вӗсемпе калаҫнӑ чух ытларах чӑваш культури ҫинчен каласа пама тӑрӑшатпӑр. Тӗл пулӑва туризм тытӑмӗнче вӑй хуракансем, истори ӗҫченӗсем тата Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакансем хутшӑнчӗҫ. Рунӑ ҫулӗ проекта ҫӗнӗ шухӑшсем кӗртес тесе малаллах тимлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Игорь Зверев.